traversé l'ombre, des éléments tumultueux, quand l'homme apparut dans le nombre de tes habitants monstrueux, ô terre, ô puissante nature, dans cette infime créature qui te contemple avec effroi, dans ce dernier né de la fange, sous la brute as-tu senti l'ange, ô terre, as-tu connu ton roi? Perdu dans son terrible empire, voilà, seul en sa nudité, tout le menace et tout conspire contre sa frêle royauté. Sous ses pas le sol tremble et fume, un mont croule, un volcan s'allume, la mer vomit les grandes eaux. Un pur géant des premiers âges, l'hydre, autour d'un long marécage, souffle la mort de ses naseaux. Un arbuste, un fruit sans défense, un insecte au venin subtil, tout cache à sa débile enfance quelque mystérieux péril. Que pourra sa main désarmée d'ennemis la terre est semée? Vivra-t-il même une saison pour lutter avec la matière, pour vaincre la nature entière? Quelle est sa force? La raison. Il pense. La nature est dès lors sa vassale. L'âme agite la masse inerte et colossale. La pensée a servi le granit et le rein. L'esprit fait circuler la sève dans la plante. Il déchaîne la neige ou la lave brûlante. Tous éléments discordent, l'esprit est souverain. Pensée, esprit, raison, c'est la force qui crée. C'est, après les 6 jours, la parole sacrée qui dit « C'est bien » devant son ouvrage accompli. La raison, c'est les cieux sur qui tourne le globe. C'est le germe des fleurs dont l'été peint sa robe. Le souffle lumineux dont l'espace est rempli. Dans l'univers, à flot elle s'est élancée. Et, sur la terre, elle a son siège en ta pensée. Homme, sa voix te parle à toute heure. En tout lieu, toi seul peux librement l'aimer et t'y soumettre. De l'aveugle matière, elle te rend le maître. La nature obéit, car la raison c'est Dieu. Va donc, esprit humain, dans cette arène immense. Dieu même en toi soutient la lutte qui commence. À ton tour, imitant l'œuvre de ton auteur, au fils semblable à lui, tu seras créateur. Mais lui seul est sans borne en sa toute puissance. Tu n'enfanteras rien qu'à force de souffrance. Tu devras lentement prendre à Dieu ses secrets. Patience et douleur, c'est la loi du progrès. Hein, car la terre est bue de sueur et de larmes. Puis l'heure où contre elle un homme a pris les armes. Où ses chaînes, vaincues pour la première fois, ont fait place aux cités qui germaient sous les bois. Où, du fer tout récent chargeant nos mains craintives, la hache a fait trembler les forêts primitives, et de leurs temples obscurs crever les péridots, où les leviers ont pu mouvoir le lourd fardeau, des blocs cyclopéens redressés en murailles, où la bêche a des champs entamé les entrailles. Déjà les animaux servent l'homme, contraints de prêter à nos bras la vigueur de leurs reins. Bientôt tous tes pouvoirs, soumis l'un après l'autre, nature, contre toi, viendront en aide aux nôtres. Chaque jour, au travail, l'homme courbe à son gré, un être qu'en naissant il avait adoré. C'étaient ces jeux d'enfants,
les nations adultes, ô nature, ont conquis tes puissances occultes. Et, jusque dans tes flancs déchirés meurtris, tes fluides secrets le travail est surpris. L'homme s'est évoqué, copié la vie. Il enferme en décor la force ainsi ravie. Et désormais sans crainte, avec le feu fatal, la main de Prométhée anime le métal. Quelle ambition plus haute peux-tu donc t'enivrer encore, homme, infatigable argonaute de l'éternelle toison d'or? Tes pères, sur leurs nefs rapides, ont déjà dans les Hespérides, dans les mystiques Atlantides, cueilli le fruit de l'inconnu. Ton cœur, que nul effort n'épuise, rêve un autre monde et méprise tous ceux dont il est revenu. Le volcan rentre en sa caverne, l'hydre expire en son lit fangeux. Ton bras emprisonne et gouverne le cours des fleuves orageux. Depuis les monstres dérimantes, le lion, la louve écumante, envahissent la nature fermente. Tu n'as point d'ennemi nouveau, mais cependant, pour ton Hercule, un désir infini recule, la borne des 12 travaux. Les vallons, la plaine assainie, roule des flots des pieds pour toi. Les caps lointains, le vieux génie te voit passer avec effroi. Les bois, ces voiles de la terre, les antres n'ont plus de mystère. Ta maison couvre le caractère et la colline au flanc divin, au lieu de cendres de fumée, des prés de la vigne embaumée fait couler le lait et le vin. Avec des monts que tu déplaces sur d'autres sommets tous les jours, tes mains qui ne sont jamais lasses dressent les villes et les tours. Sur leurs cimes démesurées, tu lèves ta tête assurée. Les astres, la plaine azurée, s'abaissent au niveau de tes yeux. Et si, pour te réduire en poudre, un dieu, là-haut, cherchait sa foudre, tu sais la dérober aux cieux. Tu sais fabriquer un tonnerre. À ton caprice, il frappe ou dort, et caché du fond de ton air, au loin tu promènes la mort. Le salpêtre que tu déchaînes fait, sur les montagnes prochaines, partir le granit et les chênes, voler Pélion sur ça, au ciel qui garde le silence. C'est un nouveau titan qui lance les rochers que l'autre entassa. Sous terre, dans les lacs de soufre, tu plonges ton avis de main. Les grandes mers n'ont pas un gouffre qui puisse barrer ton chemin. Au bout d'un horizon sans borne, où la nuit voile en un ciel morne, l'ours, la vierge et le capricorne, ton vaisseau s'est trouvé le port, et tu vois ces nouvelles grèves, vers qui se tournaient tes longs rêves, comme l'aimant se tourne au nord. Plus haut que l'aigle et le nuage, l'air léger que tu rends captif, comme une étoile qui voyage, berce dans les cieux ton esquif. Tu perces d'une agile sonde, du globe l'écorce profonde, et des premiers âges du monde, tu ressuscites les débris, jusqu'à la centrale fournaise, tous les secrets de sa jeunesse, ta sagesse les a surpris. Laisse enfin reposer ta pensée inquiète. Homme, que manque-t-il encore à ta conquête? Tu perçois le tribut des éléments soumis. Qu'exiges-tu de plus de ces vieux ennemis?
rond comme un dieu, sillonnant mon domaine, qu'un flamboyant coursier sans trêve m'y promène, des sables du tropique au glacier boréal. Je veux, le même jour, suivre ma fantaisie, sous le chêne d'Europe ou le palmier d'Asie, mon rêve où j'entrevois le soleil idéal. Je me veux affranchir de tous travaux serviles. Je veux pour ouvrier, dans mes champs, dans mes villes, animer des métaux le peuple souterrain. Avec mes lourds taureaux, mes chevaux, mes molosses, je veux m'obéir dressé d'ardents colosses, au cœur de flamme, au bras d'airain. Puisqu'ici-bas mes jours, dont nul ne doit renaître, sont si courts pour aimer, pour agir, pour connaître, que l'œuvre plus rapide allonge les instants. Je veux faire tenir dans une heure de vie un siècle tout entier du bonheur que j'envie, anéantir l'espace, éterniser le temps. Tel est notre âge, épris de superbes pensées, qui donc ose sourire les dire insensés. Dieu seul peut mesurer la carrière à nos pas, l'océan son lit, notre âme ne l'a pas. Prométhée a trouvé dans sa forge profonde un inflexible levier qui doit mouvoir le monde et qui, par le secours de quelques gouttes d'eau, peut d'Atlas fatigué soutenir le fardeau. Quel pouvoir, tout à coup, donne à cette eau paisible des poumons du volcan le souffle irrésistible. Ce n'est qu'un charbon vil, mais touché par le feu, et le feu c'est l'agent du soleil et de Dieu. Le feu, le vrai nom, le symbole de l'amour souverain moteur. Il s'élance avec la parole de la lèvre du Créateur, verbe qui rayonne et pénètre, dans l'espace à flot sème l'être. Il est l'éternelle action, le feu, père de toute force, qui de ce globe ouvre l'écorce, élément de l'expansion. La vie en flamme jaillissante court sur la terre et dans les cieux. Des sphères d'or retentissantes, le feu fait tourner les essieux. C'est l'amour du Dieu qui nous aime. Il est sorti de son sein même. Il a fécondé le chaos. Il serra les cieux et la terre du fond de l'être solitaire dont l'esprit flottait sur les eaux. Dès que l'homme enfant le révèle, du génie un heureux larcin, les arts dans la cité nouvelle arrivent en joyeux essaim. C'est le feu qui métamorphose. Il fait obéir toute chose. Il donne une âme au corps grossier. Du vase, à son toucher magique, l'eau fuit d'un essor énergique, émeut d'une forêt d'acier. Voyez, un homme encore, un ouvrier fragile, a fait vivre le fer comme autrefois l'argile. Le ciel cède, à la fin, ses secrets au titan. De l'antre créateur la machine animée sort plus rapide et mieux armée que Mammouth et Léviathan. Regardez, sans terreur, sous ces noirs écailles,
du monstre obéissant palpiter les entrailles. Son cœur est un brasier béant comme l'enfer, et l'onde qui l'abreuve en vapeur dilatée, d'une haleine précipitée, soulève ses poumons de fer. Quel corsier chimérique et dévorant l'espace, quel dragon dans son vol, quel aigle le dépasse. Soit que les longs rails loués et suivent le réseau, ou qu'ébréchant les flancs des larges promontoires, il fasse, au coup de ses nageoires, une tempête sur les eaux. Quand l'hydre Mélano dans les plaines rampantes roule d'énormes chars, un convoi qui serpente, lorsqu'au loin dans le ciel sa crête rouge à lui, à sa masse, à son bruit de lave souterraine, on dirait un volcan qui traîne la chaîne des monts après lui. Et le monstre, docile aux caprices de l'homme, se plie aux vils travaux de la bête de somme. Naguère il poursuivait le mobile horizon. Il va bientôt, aveugle et la mort dans la gueule, tourner une incessante meule dans l'atelier, morne prison. Ou bien, près du cratère où la fonte s'allume, de son bras de cyclope il fait sur une enclume, bondit, à temps égal, les noirs et lourds marteaux. Oh, puisant au milieu de la lave qui coule, et il sait dans les contours du moule pétrir du doigt tes durs métaux. Il a tourné la roue émue, l'agile rame sur le métier soyeux où l'écharpe se trame. Il conduit la navette et des fibres du lin, la vierge au doigt léger que sa lèvre elle mouille sur le fuseau de sa quenouille, forme un fil moins souple et moins fin. Avec Dieu même et si l'art humain rivalise, de l'homme et du destin la lutte s'égalise. Notre science engendre un être et le nourrit. Dans son creuset magique, au feu qui les amorce, les charbons se changent en force. La matière devient esprit. Quel penseur radieux, à l'aube de ses veilles, fit poindre le premier ses fécondes merveilles. Quel nom de demi-dieu l'homme reconnaissant donnera-t-il au siècle ses clartés naissants? Et, pour un panthéon où peu doivent descendre, quel peuple avec orgueil peut réclamer sa cendre? Italie, est-ce toi, prêtresse du vrai beau, dont le soleil de Grèce alluma le flambeau? Si violent regard qui des déserts de l'onde, par les yeux de Colomb a vu surgir un monde. Allemagne, ou bien toi qui, dans les champs du ciel, cueille la pure idée aux confins du réel, et dont le doigt profond creuse avec patience les puits mystérieux d'où jaillit la science. Ou toi, dont les métiers, prompts comme tes faisceaux, travaillent jour et nuit défendus par les eaux. Angleterre, ou bien toi, dont le nom à ma bouche semble un souffle du ciel embrasant ce qu'il touche. Toi, France, dont mes vers en disant tes grandeurs, d'une lave sans fin verseraient les ardeurs. Mais, dans la pacifique arène, ouverte aux sages curieux, où l'humanité devient reine de ses pouvoirs mystérieux, il faut que des mains différentes, à ces luttes persévérantes, viennent s'appliquer tour à tour. Il faut, pour enrichir ce globe, des secrets qu'au ciel on dérobe, plus d'un seul peuple et d'un seul jour. Ce hardi ravisseur qui dompte, l'onde et le feu comme un corsier, qui donne une âme souple et prompte à ce monstre aux muscles d'acier. Il n'est pas fils de l'Allemagne, de la France ou de la Bretagne. Pour lui le temps n'est pas compté. Il est plus vieux que notre histoire, de
son vaste laboratoire. L'horizon est illimité. Nul penseur, nul divin artiste, de tâche qui naît aujourd'hui, ne peut, dans sa gloire égoïste, revendiquer le nom pour lui. Ce sage, à la fois longue et ferme, qui découvrait hier le germe, pour le faire éclore demain, il habite en sa longue étude, de l'une à l'autre latitude. Il s'appelle l'esprit humain. Fils de l'homme, c'est bien. La nature est soumise. Ta liberté grandit des forces qu'elle épuise. Un nouveau serviteur, docile et tout-puissant, fait passer sous ton joug l'univers frémissant. Et l'inerte matière, en te livrant sa flamme, augmente à ses dépens le domaine de l'âme. Quand ton coursier s'élance à ton signal, ô roi, l'espace t'appartient, le temps est à toi. Tu vas, et des rochers ton front perce les bases. Tu remplis les vallons des sommets que tu rases. L'éclair traîne ton char, la foudre est dans tes mains. Homme, que feras-tu de ces dons surhumains? Dans le fer des leviers, quand l'âme semble entrer, de ton cœur endurci s'est-elle retirée? Faut-il voiler la lyre, les autels en deuil, ces ouvriers d'airain qu'un feu pur a fait naître? Ne vont-ils préparer des loisirs à leurs maîtres que pour remplir ces jours de luxure et d'orgueil? Des éléments vaincus as-tu fait tes complices pour mettre leur armée aux ordres de tes vices? Sous le joug de la chair, ton tour, tu descends. Dieu ne t'a-t-il donné la ferme de sa vigne que pour t'y voir cueillir, aux serviteurs indignes, la vendange impure d'essence? La richesse, à flots entassés, s'accroît dans tes mains chaque jour. Mais sera-t-elle dispensée par l'égoïsme, par l'amour? Verrons-nous, les croyants bannis, la justice et les tyrannies, dans nos foyers rentrés plus tard, des fruits de la terre promise, que tant de douleurs ont conquise? Le pauvre obtiendra-t-il sa part? Verrons-nous une ère avilie, un siècle avare et sans essor, où toute grandeur s'humilie, sous la main qui possède l'or? La science a trouvé des mondes, a plani les monts et les ondes, dont est leurs faux habitants. Vers un autre Éden elle aspire. Est-ce pour en livrer l'empire, ou sortir demain des traitants? Nos travaux rapprochent les villes, unissent les deux océans. Verrons-nous des haines civiles, les abîmes toujours béants? Toujours l'un à l'autre contraires, ferons-nous du mal de nos frères, le but de nos ambitions? Abjurons enfin nos discordes, comme une lyre à plusieurs cordes, la terre à plusieurs nations. Tous enfin, la famille entière, riches, pauvres, grands et petits, avons-nous dompté la matière pour en garder les appétits? L'âge d'or vu par nos prophètes n'est-ce que du pain et des fêtes? Le cœur n'a-t-il donc pas ces mots?
L'homme veut-il dans la nature ne rien chercher qu'à la pâture qui trouve de vils animaux? Ô poète, ô pasteur des humaines pensées, qui leur montre du doigt les haltes avancées, qui, suivant de l'amour le flambeau toujours sûr, sait, loin du sable aride et du marais impur, à ta flûte entraînant les jeunes rêveries, les attirer aux fleurs des divines prairies. Toi, dont le pan saigne au troupeau rallié, du céleste bercail le chemin oublié, toi, dont la voix s'élève entre les voix charnelles, chaste et docile écho des lyres éternels, toi qui portes dans l'or de ton cœur filial un rayon toujours chaud du soleil idéal, gardien du feu pur, non, tu n'as pas à craindre qu'un souffle épais d'essence ne vienne à nous l'éteindre. Tu le sais mieux que nous. Un Dieu nous tend la main. Chaque siècle vers lui pousse le genre humain. Donc, malgré cette nuit qui l'obscurcit encore, de l'âge industrieux salue aussi l'aurore. Dis-nous, lenté impur par Hercule étouffé, chante le Dieu du jour dont l'arc a triomphé. Vois Python expirant dans sa fange se tordre, et des siècles meilleurs naître le nouvel ordre. Dis au démon sacré, dominant nos combats, montre-nous cette terre où tu n'entreras pas. Fais-nous voir, embrassant l'un et l'autre hémisphère, du chant donné par Dieu ce que l'homme a su faire. C'était peu de dompter les taureaux écumants. Il a mis sous le joug même les éléments. Comme un Dieu, désormais, il crée à son image, et des êtres nouveaux viennent lui rendre hommage. Un peuple industrieux façonné de sa main, des plus rudes labeurs la franchira demain. La terre, cultive avec art et prudence, de moissons et de fruits se couvre en abondance. Dans les vastes cités qui n'ont plus de remparts, la joyeuse concorde en fait de juste part. Comme entre ses enfants la mère de famille. Car d'un sourire égal la loi pour chacun brille. Et l'amour, plus divin, fait dans un but commun, que chacun vit pour tous, comme tous pour chacun. Le temps a renversé les jalouses frontières qui séparaient les cours des nations altières. Les ennemis lointains, réunis et charmés, en se voyant de près bientôt se sont aimés. Et foulant tous aux pieds leur idole contraire, les fils du même Dieu se sont connus pour frères. Délivré de la glèbe et des plus durs besoins, aux champs intérieurs l'homme apporte ses soins. Plus humble à sa part du pain de la science, un soleil plus serein lui dans sa conscience. Son esprit s'initie à de nobles plaisirs et bénit l'art divin qui lui fit ses loisirs. Une voix d'en haut vient conduire l'hymne par son peuple chanté. Toute âme a des sons pour la lire, tout front a sa part de beauté. Écartant ses voiles austères, la nature a moins de mystère. Chaque homme y peut lire à son tour. Avec le cœur on l'étudie, la science vole, agrandit, sur l'aile sainte de l'amour. L'esprit, souverain plus paisible, des sens perce mieux la prison. Devant lui, du monde invisible, il voit s'élargir l'horizon.
Aujourd'hui, sur chaque problème, je m'écoute mieux dans lui-même, ce verbe à notre chair unie. Son regard, que l'amour est pur, en Dieu contemplant la nature, va plus avant dans l'infini. Plus haut vers le ciel il s'élève, plus il descend au fond de soi. Dans son étude et dans son rêve, il retrouve la même loi. L'art la grave dans ses symboles, dans les actes et les paroles. Elle vit et règne en tout lieu. Un souffle envoyé sur la terre, renouvelant sa face entière, fait tout à l'image de Dieu. Car l'avenir qui s'édifie, l'espoir de nos travaux puissants, notre but que tout sanctifie, ce n'est pas l'âge d'or d'essence. Oui, le seul progrès véritable est dans la loi plus équitable et dans l'idéal mieux compris, dans le pécheur la sagesse qui distribue avec largesse la lumière à tous les esprits. Les bruits du siècle en vain effraient, poète qui vit par le cœur, sur tous ces chemins qui se feraient, c'est Dieu qui passera vainqueur. Ceux qui travaillent à ses voies ne rêvent que charnelle joie, ivresse, orgueil et vil plaisir. Pour eux la nature a servi, et qu'une table mieux servie, un lit pour leur prochain loisir. Répandez cet impur présage, vous que flatte un tel avenir, et vous qui dévorez notre âge, rêvez qu'il ne doit pas finir. Un bras plus puissant vous gouverne, passez aux races subalternes, malgré vous l'œuvre se fera, et vous travaillez vous-même. Travaillez, c'est la chair qui sème, c'est l'esprit qui récoltera. Préparons sa moisson féconde de justice et de charité, mais n'espérons pas en ce monde bâtir l'éternelle cité. La vie est un voyage austère, l'homme embellit en vain la terre, il n'en fera jamais le ciel. Pourtant, quand la vague est moins forte, partons cette nef qui nous porte vers le monde immatériel. Sous les plus riantes étoiles, le pilote encore soucieux, qu'il déploie ou serre ses voiles, à l'esprit tendu vers les cieux. Il peut, lorsqu'un bon vent s'y joue, d'or et de fleurs orner ce proue, y dormir comme en un berceau. Mais il n'aura de paix certaine qu'au bout de cette mer lointaine, en quittant son frêle vaisseau.